Chuaigh craobhaithe na hÉireann na bliana seo caite Gaillimh in iomaíocht le Tiobraid Árann ag an deireadh seachtaine don chéad uair sa chraobh ó 2023. Cé acu foireann go raibh an bua acu sa choimhlint suimiúil seo i nGrúpa 1? Ciarán Ó Fatharta atá i mbun tráchtaireachta. Seans b'fhéidir anseo ar scór má éiríonn leo a bhróig a chuile buailte go hard, breathnaíonn sé go maith. Pas tugtha siar uair amháin go dtí Olivia, go leor pasanna atá ag Olivia Davies i mbéal an chúil. Seans b'fhéidir ar chúl anseo ag na Gaillimhigh má éiríonn leo an liathróid a chur le béal an chúil is cúl agus an cúl faighte ag Leanne Coen. Bhí siad an-fhoighdeach go deo. Tugann sí an pas anois go dtí Leanne Coen. Leanne Coen trasna na páirce ansin. Olivia, buailte ag Olivia agus an-chúilín ag Olivia Divilly. Agus seo Eva Davoren istigh ansin. Bhfuil seans ar scór aici go hard? An-chúilín ag Eva Davoren. Seo chugainn Gaillimh ar an ionsaí. Seans ar scór eile. Buailte go hard. An-chúilín eile. Buailte Kate Dawe, buailte go gleoite aici thar an dtrasnán, an-chúilín ón gcic saor. Seans ar scór, buailte go hard ag an lántosach sin, an-chúilín ar fad. Agus is dóigh liom go b'in sin, tá an fheadóg deireanach séidte, Gaillimh ar an ionsaí, an fheadóg deireanach séidte anseo, bua éasca go maith dáiríre ag na Gaillimhigh, cúl agus 13 chúilín a bhí acu siúd sa deireadh.